Дьэ, чахчы даҕаны илли эйэни түстүүр Манчаары оонньууларын кэмигэр дуобакка СССР спордун маастарыгар хандьыдаат, улууска спорт сайдыытын историятын үйэтитээччи Анатолий Мурунов бар дьонугар өссө биир үлэтин бэлэх уунна. Таатталар Манчаарыга кинигэтэ күн сирин көрдө. Таатта улууһа өрөспүүбүлүкэ атын улуустарын сэргэ эмиэ киэҥ, баай спортивнай остуоруйалаах. Спорт национальнай көрүҥнэригэр Баһылай Манчаары бирииһигэр бастакы спартакиада биэс көрүҥэр 12 хамаандаттан 253 спортсмен, ол иһигэр 23 СССР уонна Саха СССР спордун маастардара күрэхтэспиттэр. Хапсаҕайга Чурапчы спорт оскуолатыгар үөрэнэ сылдьар Таатта талыы уола Владимир Андросов муҥутуур кыайыыны ситиһэн, аата-суола Манчаары спартакиадатын историятыгар кыһыл көмүс букваларынан суруллан хаалбыта. Онно особенно таатталар кыдьыктаны ити тустуунан эрэ буолбакка, хапсаҕайынан эрэ буолбакка, салааннаах дьоннор өссө дуобат сайдыытыгар этэ. Ситиһии диэн үлэ түмүгэ, ол өрөгөйө оччоҕуна ол ону ситиспит буоллаҕына, оччоҕуна ону көрүллэр. Бу кыдьык даҕаны ол кэннигэр туох турарый диэт холуор өптөр. Оҕолор ситиспиттэрэ оччоҕуна улахан дьоннорго да димиэнник ситиһии баар буолан диэн. Дмитрий Семенович Бестинов эдэр эрдэҕиттэн оту-маһы кытта тустан күүһэ-уоҕа биллэн барбыт. Биэс сэнтиниэрдээх малатыылка көлүөһэтин көтөҕөн тиэргэнтэн таһаарара, тииһинэн кууллаах сиэмэни таһара, хастыы эмэ куул уотурбаны санныгар быраҕан илдьэрэ эбитэ үһү. Ол да иһин буолуо, күүстээх Миитээ диэн таптал аат иҥэрдэхтэрэ. Туогунан гиирэнэн киирбитим. Аны манна Таатта улууһугар иккис киинэ маастарбын. Ити гиирэҕэ. Ону таһынан оттон мас тардыытыгар чемпионнаабытым. Абсолютно эмиэ республиканский турнирга иккис буолан хаалбытым. Там булана уопсайынан туох да эрчиллиитэ суох исписэлииттэрэ. Бэйэм суоппарбын. Иннинэ мин ол суоппардаан айантан кэлбитим кэннэ күрэхтэһии буолар буоллаҕына онно киирэбит. Андрей Тарабукин устудьуоннуу сылдьан 1990 сыллаахха Горнайга ыытыллыбыт спартакиадаҕа бастакы сүрэхтэниитэ ааһар. Онтон ыла сэттэ оонньууга кыттан түөрдүгэр мэтээл кэтэн турар. Манчаарыга кыттарга биллэрин курдук дьон бу омукпут чыпчаал оонньуута буолар бэйэбит көрүҥмүтүгэр онно испэр эрэнэбин өтө күүтэбин диэххэ саҥа рекорду көрүөхпүн баҕарабын куобахха эбэтэр мин хаамай табыллан ыстаммыт көрүҥүм куобах буолар. Таатталар Манчаарыга кинигэ спорт энтузиаһа, саха бөҕөстөрө Олимп чыпчаалын дабайбыт өрөгөй үөрүүлэриттэн кынаттанан спорт эйгэтигэр бастакы бэлиэтээһиннэри хомуйар дьарыгын саҕалаабыт Анатолий Мурунов улууска спорт сайдыытын кэпсиир саҥа буруолу сылдьар кинигэтин биһирэмэ Манчаары оонньууларын кэмигэр сөп түбэспитэ ураты суолталанна. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.